guys, welcome back to my YouTube channel. Nama aku Sarah. Jadi sekarang habis ke Zara, jadi aku beli squishy banyak banget, tapi yang sedikit defect, yang sedikit enggak defect, yang sedikit defect. So let's get started. So kita buka aja. Pertama aku dapat squishy surprise. So ini dari Zara juga, harganya 55.000. Jadi ini kita buka. Aku pengen dapat yang namanya guys, aku pengen dapat yang cookie gitu. Tuh cookie apa nggak tahu tuh. Cookie ya, cookie cat itu. Aku dapat susah banget. Kenapa ya, benar aku dapat cookie. Slow banget. Terus aku dapat punya ini jumbo turtle squishy gitu. Sini. Enggak. Tapi ini gede banget dan lucu juga. Ini kayak ada orang gitu. So ada donat. Apa ini namanya? Bredo donat. Packagingnya ada di situ, ada di box aku, jadi aku udah taruh. Wait. Slow banget, jadi ya aku ada Lila license Lila Kuma. Jadi aku dapat license Lila Kuma di sini. Ini packagingnya. Aku dapat album cake roll. Packagingnya udah di repack sih semua. Aku dapat squishy pear, tapi ini udah di pack gitu squishy. Oh my god, squishy banget. Soft juga. Dapat iBloom coffee barasan biskuit. Oh my god, slow banget. Oh, ini aku nggak bakal dikeluarin, soalnya udah tuh gitu kan. So ya, slow banget. Oh my god. So 3 lagi, aku punya couple kayak gini. Sisir. Oh my god, squishy banget. So aku dapat squishy toys sekali. Ada iBloom, apa namanya? iBloom cinnamon bread. Enak banget, tapi nggak slow begini. Aku dapat yang ini last, yang 3 ekstra. Jadi aku dapat ini squishy pumpkin squishy. Enak banget, kayaknya aku bakal buka. Soalnya ini kalau tapi ini udah defect kok banget. Sih guys, soft banget squishy funnya, tapi udah maafnya udah kotor. Makasih Zara.
So guys, dan ekstranya aku dapat timer. Jadi timernya kayak gini. Okay. Thank you. Hametsukushi yang lila kuma. Yang kalian aku mah kata namanya apa? Pokoknya aku lupa. Guritama, iya Guritama. Enggak slow komit. Dapat fidget spinner. Oke, so ini udah kosong. So guys, thank you for watching my video. Jangan lupa di like, comment, dan di subscribe. Jangan lupa di like, comment, dan di subscribe. Bye.